Lub sib nraus na, no yog ib tswv tus na, tso nrau nrog tiav tus. Tus pem no na zoo kawg kiag tus pem no. Pem no kuv zoo kawg kiag, tso tus zoo kawg kiag tus na. Pom muaj ob tug no pom ntag na, loj sib luag kawg kiag. Tsis tus kub lus tod yuag zog xwb na. Tag kis no sawv ntxov tso nyuj sib nraus na, no yog Zam Xyooj tus na, lub tso nrau yog Vaj Xaws Yaj tus no. Tso tam sim no na, ob tug no tswv yam nkaus na. Ub, ci rau thiab tshee rau. Nrau xwb na. Tso phuam tus koj na. Ua, tsis yooj yim. Nrau kiag, nrau kiag, txhiv kiag nrau. Nrau kiag, nrau kiag, nrau kiag. Tshum kiag ntawm pob tw rau. Txhiv tom no rau hab. Tom koj tshum yuav khiav xwb. Ua, tsis tau zog tus no. Yog zog me xwb, tsis ua khw li na. Tsis tau zog, nyuj roob kub twm tom ntej no yog nrov tus no xwb na. Tsis thaij tsis laiv na, tag kis no noj peb tug na. Tub los heev nws puas nrau, nws tseem nrau na koj na. Nws cuab tsis tim, nws cuab tsis tim nws tus na. Nyuj ua los loj tsis yog nkaus nws cuab tiag. Tus no kub lam luv na, thaum nrau kub tsis luv kiag li na tus no na. Tej zaum tsis nrau, mas hem haib rau. Yog tus tom qab tiag tiag, yog tus no nres tiag tiag, tab sis mas tus tom qab rog rog loj loj li mas. Coj peb los saib li no xwb, mam li coj peb los saib dua lwm zaus dua na. Npaj thwv, nyem kiag lub. Ua si. Ua si. Zog tas. Npaj kem, npaj kem ib pliag. Nrau ces ib pliag dawb tawm, yog dawb nraim dab mas. Yog zog tas. Ua no yog dawb tawm thiab, yog ib tais no mas no nkaus xwb. Ua si, ua si, ua si, ua si, ua si. Ua si, ua dawb, ua si, thaiv, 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 thaiv. Ua si. Ua si. Ua si. Ntshai nyob ze ua. Nkag nrad. Tsis nrau. Tsis kam nrau na, tus liab nrad tsis kam nrau tus na. Muab xoom xais tsis tau sib pom dua tab sis cas tsis xub xwb.